Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Предприятисем ӗҫлеҫҫӗ, анчах унта чире сарӑлма памалла мар. Ҫирӗп йӗркене мӗнле пӑхӑннине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хак пачӗ. Ҫӗнтерӳ кунне халӑх пуҫтарӑнмӗ, анчах палӑк уява ҫӗнӗ сӑн-сӑпатпа кӗтсе илӗ. Канашсем Шӑхасанта Ҫӗнтерӳ скверӗ тӑваҫҫӗ. Чӑвашсенчен ҫурри республика тулашӗнче пурӑнать. Анчах кӑҫал Чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ пулӑмсене пурте пӗрле ирттерӗпӗр. Конкурссемпе акцисене интернет урлӑ йӗркелӗҫ. Пӗр талӑкра республикӑра пурӑнакан 43 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Ҫапла майпа чирлисен йышӗ 305 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен 17-шӗ сывалнӑ, вилнисен шучӗ улшӑнман. Паянхи кунччен чир 5 ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Шупашкар районӗн больницине паян карантина хупнӑ. Кунта сипленекенӗн коронавирус диагноз ҫирӗпленнӗ. Унпа хутшӑннӑ ҫынсенчен те анализ илнӗ. Хальлӗхе вӗсен ковид-19 паллисем ҫук. Вирус сарӑлнӑ вӑхӑтра килте лармалла, анчах та пурнӑҫра, производствӑра кирлӗ таварсемпе тивӗҫтерекенсен ӗҫлемех тивет. Предприятисене чир лекесрен мӗнле сыхланине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та тишкерсе тӑрать. Сыхлӑх ыйтӑвӗ паян пурне те пырса тивет. Элара пӗрлешӳре коронавирус ан ҫулӑхтӑр тесе нумай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Ҫынсем завода кӗнӗ-тухнӑ чухне ҫума-ҫумӑн ан тӑччӑр тесе уйрӑм барьерсем лартса утмалли вырӑнсем тунӑ. Муртан сыхланмалли йӗркене аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Пӗрерӗн ҫӳрӗр, ҫынпа ҫын хушши метр-метр ҫурӑ пулмалла. Ҫакнашкал пӗлтерӳсем кӗнӗ ҫӗрте те цехсенче те курӑнаҫҫӗ. Амак ҫулӑхасран хӳтӗленмелли меслетсемпе пӗрлешӗвӗн радиокӑларӑмӗнче те паллаштарса тӑраҫҫӗ. Пӳлӗмсене кунта кунне икӗ хутчен дезинфекци хатӗрӗсемпе тасатаҫҫӗ. Ӳт температури пысӑк пулсан завода кӗртмеҫҫӗ. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче ӗҫе графикпе йӗркеленӗ. Ҫакӑ ӗҫ пуҫламӑшӗнче тата вӗҫӗнче кӗмелли вырӑнта халӑх нумай пухӑнса каяссинчен сыхлать. Пухусемпе канашлусене селектор ҫыхӑнӑвӗпе ирттереҫҫӗ. Тухтӑрсем кашни ӗҫчене пӑхса тӑраҫҫӗ. Иккӗленӳ ҫуралсан медпункта вӑхӑтлӑх изоляцие яраҫҫӗ. Электроаппарат заводӗнче республика ертӳҫине савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерчӗҫ. Кунти ӗҫченсем ҫӗршыв шайӗнчи конкурссенче ҫӗнтернӗ. Раҫҫейӗн профессионал инженерӗ ята Евгений Маршрутин тивӗҫнӗ. Ҫамрӑксен инженер ӑсталӑхӗ номинацире Федор Ятманов палӑрнӑ. Килте лармалли тапхӑр вӗҫленсен вӗсене медальсем парса чыслӗҫ. Яхтинг пӗрлешӳре ҫывӑх вӑхӑтра кунсерен 120 пин штук маска ҫӗлеме пуҫлӗҫ. Ыттисене сыхлӑх хатӗрӗсемпе тивӗҫтерекенсем хӑйсем те йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Администраци ҫуртӗнче сывлӑшри вируссене пӗтерекен хатӗр вырнаҫтарнӑ. Олег Николаев ҫитсе килнӗ пӗрлешӳсенче пуринче те мур сарӑлассинчен лайӑх сыхланнине палӑртрӗ. Заводсен ертӳлӗхӗпе кулленхи ӗҫсене те сӳтсе яврӗ. Тепӗр самант, паллах, ку ӗнтӗ мӗнле йывӑрлӑхсем пур паянхи кун предприятисен. Паллах, йывӑрлӑхсене эпир палӑртрӑмӑр, но кӗтнӗ пекех вӗсем пӗрремӗш йывӑрлӑх вӑл тӗрлӗ енлӗ запчастьсем вӑхӑтра килсе ҫитменни, иккӗмӗш вӑл тӳлев ӗҫӗсем ӗнтӗ. Но кӗтнӗ пекех ҫак ыйтусем ҫӗкленчӗҫ. Ҫавӑнпа та вот эпир кашни енре халь ҫак ВКС енӗпе тӗрлӗ совещанисем ирттеретпӗр. Ҫитес те пирӗн палӑртса хунӑ. Вот ҫитес совещанинче паллах ҫак ыйтусене хускатма палӑртса хутӑм хама валли. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Алӑк хӑлӑпӗсене, лифт тӳмисене вун-вун ҫын тытать. Ҫавӑнпа та кун пек вырӑнсене халӗ сӑтӑрса илнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, дезинфекци тӑваҫҫӗ. Вӑл шутра нумай хутлӑ ҫуртсенче те. Кашни ир мӗнсене ҫак домофон кнопкисене ҫав пек шӑлатпӑр. Ручкисене, алӑк хӑлӑпӗсене тоже шӑлатпӑр. Алӑк хӑлӑпӗсене икӗ енчен, пусма карлӑкӗсене пиллӗкмӗш хута ҫитиччен шӑлса тасатать Роза Сидорова. Ҫутӑ ҫутса сӳнтермелли хатӗр-хӗтӗре те, хаҫат-журнал хумалли ещӗксене те тӗплӗн дезинфекцилет вӑл. Ҫак ӗҫе талӑкне икӗ хут, ирхине тата каҫхине кашни подъездра пурнӑҫлать. Ҫынсем ан чирлеттӗр тесе управляющи компани пире перчатка парать, маска парать, дезинфекцирующее средство это санитарно-обработку тума тоже веҫех параҫҫӗ. Вӑл енчен аван. Ӗҫ хушӑнчӗ, тет Роза Сидорова. Дезинфекциленӗ хыҫҫӑн тепӗр хут тӑрӑ шывпа тасатса тухмалла, чӳречесене уҫса уҫӑлтармалла. Ҫапах та эпир ӑна чунтан тӑватпӑр, ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлас тесе тӑрӑшатпӑр, пӗлтерет вӑл. Дезинфекци ӗҫӗсене пуш уйӑхӗнчен пурнӑҫлатпӑр, пӗлтерет «Мирный» пӗрре пӗрлешӳ ертӳҫи Александр Миронов. Алсакӑр ҫурта пӑхса тӑраҫҫӗ вӗсем. Дворниксем те ирхине пуҫлаҫ ҫав мероприятисенчен. Малтан урамра опрыскивать тӑваҫ, шӑлса тухаҫ, урнӑсене, скамейкӑсене веҫ унта тасатаҫ. Кайран ӗнтӗ 20 сехет где-то унта ӗҫлеҫ те, 20 сехет вара кӗреҫ мӗне, домсене, пурӑнакан домсене. Ҫуртсенче лифтсем пулсан вӗсене те тасатаҫҫӗ. Малтанхи тапхӑрта вӑхӑтра тасатманнисем, кун е икӗ кун урлӑ дезинфекци тӑваканнисем пулнине пӗлтереҫҫӗ ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Халӗ ун пеккисем сахалланнӑ-мӗн. Эпир специально чат уҫрӑмӑр, дистанционный тепӗр ӗнтӗ управляющи компанисемпе. Ҫавӑн ҫинче эпир ҫырӑнсах тӑратпӑр. Мӗнле ҫырусем или ыйтусем горячей линии телефонпа килнисем халӑхран. Эпир управляющи компанине ҫавӑнтах пӗлтеретпӗр те икаран тӗрӗслеме тухатпӑр ун хыҫҫӑнах. Енчен те ӗҫе тивӗҫлӗ шайра йӗркелемесен явап тытмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Кӑшӑллӑ вирус алхасни ҫынсен пурнӑҫне самай улӑштарчӗ. Аслисен те, ачасен те ытларах вӑхӑчӗ килте иртет. Тӑватӑ стена хушшинче ларма ҫӑмӑл мар, выляс та, чупас та килет. Ҫак кунсенче ачасем суранланнӑ тӗслӗхсем йышланнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Что запел Степа, музыка заиграла и светится она. Степа пӳрнине алӑкпа хӗстернӗ, ӳтне татса илнӗ. Тӳрех тухтӑрсене чӗннӗ. Халӗ вӑл сывалса пырать. Ку эрнере сыватмӑшран кӑлараҫҫӗ. Степа евӗр суранланнӑ ачасем кунта сахал мар. Гимнастика хатӗрӗсенчен ӳкнӗ, пӳрнисене шкаф ещӗк хушшине хӗстернӗ, пиҫсе кайнӑ. Ҫапла суранланаҫҫӗ килте ларакан ачасем. Ытларах чухне ку аслисем сыхласа ҫитерменнипе ҫыхӑннӑ ахӑртнех. Суранӗсем йывӑрах мар пулин те вӗсем малашнехи пурнӑҫра самай пысӑк кӑлтӑк кӑтартма пултараҫҫӗ. Халь килте нумай вӑхӑт ирттернипе ача-пӑчасем веҫ пӑхса ҫӳреме юратаҫҫӗ, самаях утма пуҫланисем. Хӑйсем ҫине мӗн те пулин туртса антарма пултараҫҫӗ. Мӗнле те пулин савӑт-сапа, енчен те электрический аппаратсем те пултарать. Тӗслӗхе хӗвелӗн илсен телевизор ҫине туртса антарма пултараҫҫӗ. Савӑт-сапара вӗри чей, плита ҫинче вӗрекен шыв пулма пултарать. Шӑпӑрлансем вара тавралӑха тӗпчеме юратаҫҫӗ. Ачасен вӑй-халӗ вӗресе тӑрать. Ӑна кирлӗ пек усӑ курма хӑнӑхтармалла. Ҫав вӑхӑтра, паллах, аслисен ҫумра пулмалла. Ырӑпа усала уйӑрма вӗрентмелле. Килте ларнӑ тапхӑрта пепкесемпе вӑйӑ вылямалла, пӗрле кӗнекесем вуламалла, спорт хусканӑвӗсем тумалла. Ялсенче ачасене пӑхса ҫитерме тата йывӑртарах. Ҫурт тӑррисенчен, велосипед ҫинчен ӳксе суранланнӑ тӗслӗхсем ҫулла яланах пулаҫҫӗ. Ҫапах та пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал вӗсен хисепӗ 2-3 хут сахалрах иккен. Ҫуркунне ҫитнӗ май тата тепӗр хӑрушлӑх та сиксе тухать. Хваттерти уҫӑ чӳречесенчен ачасем ӳксе шар кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кантӑксем ҫинче ятарлӑ чараксем лартмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Ҫулсерен банк карттипе усӑ куракансен йышӗ ӳсет. Апла пулин те лавккасенчен банксене суя укҫасем килнине палӑртаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ытларах пысӑк шутлисене евӗрлеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 80 суя укҫа тупса палӑртнӑ. Саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакансем ытларах 5 000 тенкӗлӗх укҫана евӗрлеҫҫӗ. Транспорта ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрпе тивӗҫтерекен станцисем, апат-ҫимӗҫ сутакан лавккасем тата пасар. Ытларах вӗсенче суя укҫа парса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх нумай пухӑнакан вырӑна ахальтен суйласа илмеҫҫӗ. Тимсӗрлӗх тата явапсӑрлӑх суя укҫапа тӳлекенсен ӗҫне ҫӑмӑллатаҫҫӗ ҫеҫ. Тенкӗ пек евӗрленӗ хутсене вара лайӑх тишкерсен асӑрхама та пулать. Ытларах чухне сутӑҫӑсен аллине 5 000 тенкӗлӗх суя банкнотӑсем лекеҫҫӗ. Вӗсене усал шухӑшлӑ ҫынсем заправкӑсене, апат-ҫимӗҫ лавккисене, пасарсене кӗрсе салатма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах суя укҫа-тенкӗне ятарлӑ приборсемсӗр те уйӑрса илме пулать. Ҫакна тӑвас тесен пысӑклатакан кантӑкпа усӑ курмалла. Чи малтанах микротекстсене сӑнамалла. Суя укҫа-тенкӗне алла илсен вара унпа усӑ курмалла мар. Кун пирки тӳрех полици уйрӑмне пӗлтермелле. Укҫана алла тытмассерен кашнинчех асӑрхануллӑ пулмалла. Унти паллӑсем суя пулсан тӳрех йӗрке хуралҫисене пӗлтермелле. Ӑна салатакансене вара явап тыттараҫҫӗ. 8 ҫул таранах ирӗклӗх прависӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсем хӑйсен професси кунне паллӑ турӗҫ. Республикӑра ку енӗпе 2500 ҫын тӑрӑшать. Пӗр-пӗрне вӗсем экран урлӑ саламларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗ 284 ял тӑрӑхне, 7 хула, 21 района тата 5 хула округне пӗрлештерет. Асӑннӑ тытӑмсенче 2500 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ҫул-йӗр юсамалла, шыв кӗртмелле е кану вырӑнне йӗркелесе хӑтлӑх кӗртмелле. Кунсерен вӗсем вырӑнта пурӑнакансемпе тӗл пулса ҫынсен тӗрлӗ ыйтӑвне татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ вӗсен ӗҫӗнчен нумай килнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ, шанӑҫа тӳрре кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Ытти чухнехи пек тулли залра мар. Професси уявне пандеми вӑхӑтӗнче видеоконференци мелӗпе ирттерме йышӑннӑ. Унта тӗрлӗ ҫулсенче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсем тата паян асӑннӑ тытӑмра вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Канаш районӗнчи Наталия Кочкина 2001 ҫултанпа паянхи кунччен хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе тулли кӑмӑлпа пурнӑҫласа пырать. Пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер вӗсем ҫичӗ пӗртӑван пулнӑ, пӗчӗкренех ыттисене пулӑшма хӑнӑхнӑ. Паян та ҫаплах тет вӑл. Малтанхипе танлаштарсан ӗҫлеме ҫӑмӑлрах пулнине палӑртать. Ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе ку е вӑл ыйтӑва татса пама вӑхӑт сахалтарах каять-ҫке. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев видеоконференцие хутшӑнакансене уявпа саламланӑ май Чӑваш Ен пуласлӑхӗ шӑпах ҫак хастарсенчен чылай килнине асӑнчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑна мӗнле калам мар, палласа илмелле мар ылмаштарас кӑмӑл пур. Ҫак ӗҫе тӑвас тесе эпир ҫак пуласлӑх сӑнарӗ тейӗпӗр, сӑнарине хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫе, паллах, кашни, кашни вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗ туса пырать. Елчӗк те, Етӗрне те, ытти районсем те, Шупашкар та. Ҫавӑнпа та тепӗр хут пурне те чунтан-чӗререн саламлатӑп. Пӗрле ӗҫлесен, пӗрле тӑрӑшсан, алран алла тытӑнсан эпир хуть те мӗнле йывӑр ӗҫе те пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх управленийӗн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн муниципалитет службинче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсене Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул тултарнӑ тӗле хатӗрленӗ медальсем парса чыслӗҫ. Ҫак пулӑма вирус сарӑлма пӑрахсан пӗрле пуҫтарӑнса ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Раҫҫейре кӑҫал ялти ипотека программа хута кайрӗ. Ҫын ялта пурӑнать-и е хулара уйрӑмлӑх ҫук. Ӑҫта ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ мар. Кредита тавӑрса памалли процент виҫи 3 процентран пысӑк пулмалла мар. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлӗх пулӑшнипе ҫитес вӑхӑтра ялта тӗпленекенсен йышӗ тата та пысӑкланмалла. Паллах, хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗм тата ыттисем те ҫурт-йӗр ҫавӑрма хӑтлӑ вырӑн суйлаҫҫӗ. Михайловкӑра пурӑнакансем пирӗн тӑрӑхра тавралӑх куҫ умӗнчех улшӑнса пырать теҫҫӗ. Пӗрле пуҫтарӑнса вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли клуб та, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли спорт лаптӑкӗ те пур кунта. Пӗчӗккисем вара хаваспах ача-пӑча лапамӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫакна тума пӗтӗмпех Ҫӗрпӳсене ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программа пулӑшнӑ. Пуласлӑхра уҫӑлса ҫӳремелли аллея йӗркелеме планласа хунӑ вӗсем. Каласа хӑвармалла, пирӗн кӑҫалхи ҫул Ҫак программа тӑрӑх 40 инициативӑллӑ проектпа ҫулсем юсамалла, шыв пӑрӑхӗсем юсамалла тата свет ҫутатса ялсене илем кӳмелле. Паллах, кунашкал хӑтлӑ вырӑнта ҫурт-йӗр ҫавӑрас текенсем сахал мар. Ял тӑрӑхне куҫас текенсене халӗ патшалӑх та ҫӑмӑллӑх пама хатӗр. Паянхи куна Ҫӗрпӳ районти Россельхозбанк офисӗнче пирӗн виҫӗ ҫемье свидетельствине пултарчӗҫ ипотека икӗ ҫемьене ҫывӑх вӑхӑтра памалла. Ҫавӑн пекех 60 ытла ҫемьен это, заявленисене пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫак программӑна кура эпир шанатпӑр. Ҫӗрпӳ районӗнче Чӑваш Республикинчи ялсем малалла та лайӑх аталанасса шанатпӑр. Аса илтеретпӗр, пӗчӗк процентлӑ кредита илекенсем ялсенче ҫеҫ мар, 30 пин ҫынран ытла мар пурӑнакан хуласенче те ҫурт-йӗр тума туянма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре кун пеккисен шутне Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Етӗрне хулисем кӗреҫҫӗ. Кредита 21-рен пуҫласа 64 ҫула ҫитеймен ҫынсем илме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Юрий Марков. Канаш районӗнчи Шӑхасанта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалланӑ палӑка юсама тӗллев тытнӑ. Ҫӗнтерӳ кунне кӑҫал халӑха пухмасӑр паллӑ тӑваҫҫӗ пулин те палӑкпа сквера унччен туса пӗтересшӗн. Шӑхасанти палӑка юсама ял ҫыннисен пуҫарӑвӗпе пуҫланӑ. Темиҫе ҫул каялла вӗсем проект тунӑ пулнӑ. Район администрацийӗ вара ҫак пуҫарӑва ырласа палӑк таврашне хӑтлӑлатма шутланӑ. Ҫапла майпа кунта халӗ ӗҫсем икӗ патшалӑх программипе пурнӑҫланаҫҫӗ. Палӑка халӑх пуҫарӑвӗн, парка вара хӑтлӑ хула хутлӑхӗ программӑсемпе тӑваҫҫӗ. Ял ҫыннисем пуху ирттерсе ӗҫсене палӑртнӑ. Палӑка вӗсем киввинех хӑварма йышӑннӑ. Ун хыҫне вара стелла тума шутланӑ. Вӑл 2 миллион тенке кайса ларнӑ. Канаш районӗн ентешӗсем пуҫтарӑннипеле ҫак стена памятине хӑйсемех инициативный бюджет инициативный бюджет кӗме хутшӑннӑ. Унта валли вӗсем укҫа пуҫтарнӑ. Ҫак стена памяти ҫинче эпир сӑн ӳкерчӗксене кам вӑрҫӑра пулнӑ, кам вӑрҫӑра вилнисене хатӗрлесшӗн. Стела ҫине Шӑхасан ялӗнчен ҫеҫ мар, пӗтӗм Канаш районӗнчен вӑрҫа тухса кайнӑ салтаксен ячӗсене ҫырма йышӑннӑ. Ҫапла майпа ял шайӗнчи палӑк пӗтӗм районшӑн астӑвӑм вырӑнӗ пулса тӑрӗ. Сӑмах май, Канаш районӗнчен вӑрҫа 12 000 ҫын тухса кайнӑ, ҫурри таврӑнман. Палӑк таврашӗ те халӗ анлӑрах пулӗ. Ӑна хӑтлӑлатма бюджетран 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кунта ҫутӑ юписем вырнаҫтарӗҫ, саксем лартӗҫ. Пирӗн елкӑсем лартмалли юлчӗ, курӑксем лартмалли юлчӗ те тата брусчатка хумаллисем юлчӗ. Пирӗншӗн Ҫӗнтерӳ паркӗнче ӗҫлени ҫакӑнта питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн асаттесем, пирӗн ватӑ ҫынсем пирӗншӗн ҫапӑҫнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче канашсем кунта ҫитес ҫул пуҫтарӑнса паттӑрсене чыс тӑвӗҫ. Кӑҫал вара коронавирус чирне парӑнтарсан каҫсерен тата канмалли кунсенче ҫемйисемпе канма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗ Чӑваш чӗлхин кунӗ. Лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫал республикӑра та ытти тӑрӑхсенче те пысӑк йышлӑ ӗҫ-пуҫ ирттермеҫҫӗ. Уява халалланӑ мероприятисен ытларах пайӗ интернет уҫлӑхӗнче пулӗ. Вӗсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Тӑван чӗлхемӗр кунӗ умӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗ «Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп» флешмоб йӗркелет. Унта хутшӑнма питех те ансат. Чӑваш чӗлхи ҫинчен сӑвӑ вуласа видео ӳкермелле те «Эпӗ чӑвашла калаҫатӑп» хештегпа интернетри хутшӑну сӗтелӗсенче вырнаҫтармалла. Чӑваш Ен наци вулавӑшӗ те тӑван чӗлхе кунне тата аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑ куна яланах анлӑ палӑртать. Ку хутӗнче вулакансене чӑваш чӗлхи илемӗ сӑвӑра ятпа иртекен акцие хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Ӑна тӑван чӗлхе илемне, ун пуянлӑхне поэзи урлӑ кӑтартас тӗллевпе пуҫарнӑ. Хутшӑнас текенсен чӑвашла сӑвӑ вуласа видео ҫине ӳкерсе илмелле те чӑваш чӗлхи «Люблю чувашский» хэштегпа интернетри социаллӑ сетьсене вырнаҫтармалла. Ӳкернӗ видеона библиотекӑн электронлӑ адресӗпе те ярса пама юрать. Вулакансем хӑйсем шӑрҫаланӑ сӑвва е килӗшекен поэт хайлавне суйласа илме пултараҫҫӗ. Енчен те вулас тенӗ йӗркесене пӑхмасӑр пӗлмесен е ал айӗнче кӗнеке пулмасан кирлӗ хайлава электронлӑ вулавӑшра тупма пулать. Наци библиотекин сайтӗнче ятарласа хатӗрленӗ сӑвӑсен пуххи те пур. Ӳкернӗ ӗҫсене интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑ чухне сӑвӑ ятне тата авторне палӑртма ыйтаҫҫӗ. Пӗрлехи акцие хутшӑнакансене ятран электронлӑ сертификат парса чыслӗҫ. Айтӑр-ха чӑвашла вулар, чӑвашла илемлӗ калаҫар. Чӗлхе кунӗ умӗн пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ҫырасси те ырӑ йӑлана куҫрӗ ӗнтӗ. Кӑҫалхипе саккӑрмӗш ҫул ирттереҫҫӗ ӑна. Ытти чухнехи пек аслӑ пӳлӗмре пысӑк йышпа ҫырасси пулмӗ диктанта. Ҫавах та ҫыхӑну хатӗрӗсем пулӑшнипе тӗнчен кашни кӗтесӗнче пурӑнакан чӑваш хутшӑнма пултарӗ унта. 2020-мӗш ҫулхи диктанта чӑваш автономине йӗркелесе янӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине тата Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалланӑ. Тӗрӗслев эрнекун ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 13 сехетре пуҫланать. Диктант текстне Чӑваш Ен наци радиовӗн тата Тӑван радио тӳрӗ эфирӗсенче Владимир Егоров аслӑ редактор вулать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Алексеева, Юрий Марков. Конкурссене хутшӑнма ан манӑр. Эпӗ вара ҫакӑнпа сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.